NUG ကလည်း အဲ့ဥစ္စာ ဦးစီးဦးတည် လုပ်နေတဲ့ ပုံစံမျိုး ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် သူတို့အနေနဲ့ ဘာပြောမလဲ၊ ဒီလုပ်နေကျ ဟို စကားလုံးလောက် press statement လောက်ပဲ သူတို့ ထုတ်သွားမှာ ဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ သူတို့ အရေးကြီးတာ chapter 6 UN Charter chapter 6 အခန်း 6 နဲ့ အခန်း 7 ကြားထဲမှာ သူတို့ လုပ်နေကြတာ အခုလက်ရှိတည်း။ အခန်း 6 ကိစ္စတွေကို အခု သူတို့ အရင်ဆုံး တွန်းလိုက်မယ်။ တွန်းပြီးလို့ရှိရင် အခန်း 7 ကတော့ ရှင်းပြတာ UN peacekeeping တွေပေါ့ဗျာ။ ငြိမ်းချမ်းရေး ဒီစစ် ဟို စစ်တပ်တွေကို UN စစ်တပ်ကို ပို့တဲ့သဘောမျိုး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအခြေအနေထိ ရောက်ဖို့တော့ ဟို ဝေးလိုပါသေးတယ်။ ခုစား ဒီ Ciling cing cing. E moza óiye de yián hotá ya. NUG e hoódde, NUG e ham gorédde ehón UN or só de hátor bútore. Só óilde tará mehénnot gorér, hát óilde UN or peacekeeping force zibá de asé, safety force asé, ibá ítararé don. Toi só lomboror bútore leikké de, ín mozin ítara NUG e só lomboror bútore ham gorér. Só lombor óilde UN or uggúa kanun boiyor uggúa dairi area, system eri. Só lomboror bútore zeén zeén hoó héen héen gorér. Decór thol en gorér, decór report ókkol aníyore eçé der, insaniyot dahár, koumi dahár, zettarán gorá foré ettarán gorér. Koumi dahár, zettarán gorá foré ettarán gorér. Bal, ite hoódde hát lomborot farai no faribi, tora goródde hín mozin óile. Abbar giri ekka hotkoitta gori ere funile, tuáñrattú ekka gom lagá niri. Yián cis héndilla de, tuáñrattú ekka gom lagá niri. Saiyó, saiyó. စကားလုံးလောက် press statement လောက်ပဲ သူက ထုတ်သွားမှာ ဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ သူတို့ အရေးကြီးတာ chapter 6 UN Charter chapter 6 အခန်း 6 နဲ့ အခန်း 7 ကြားထဲမှာ သူတို့ လုပ်နေကြတာ အခုလက်ရှိတည်း။ အခန်း 6 ကိစ္စတွေ Só de hátor bútore gorédde. တွန်းပြီးလို့ရှိရင် အခန်း 7 ကတော့ ရှင်းပြတာ UN peacekeeping တွေပေါ့ဗျာ။ UN peacekeeping force စစ်တပ်တွေကို hát lomborot. စစ်တပ်ကို ပို့တဲ့သဘောမျိုး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအခြေအနေထိ ရောက်ဖို့တော့ ဟို ဝေးလိုပါသေးတယ်။ Mani hát lomboror force, hát lomboror foijjonto soliyóre hát lomborot zai, hát lomboror mazé zibá niki security, UN force zibá dibar hotá de maincóre, safety lla buliyóre, héddur zaite beci dur asé. Tuáñra só lomboror mazé ze ham cúru goijjó, e ham mozin héddur zaite beci deri asé, dur asé. 6 လုပ်နိုင်တဲ့ ကိစ္စတွေကို သူတို့ definition ဖွဲ့နေတဲ့အချိန် အဆင့်လောက်ပဲ ရှိပါသေးတယ်။ ဟုတ်ကဲ့၊ လုံခြုံရေးကောင်စီရဲ့ ရှေ့အလားအလာကရော ဘယ်လိုဖြစ်လာနိုင်မလဲခင်ဗျ။ အခု UNSC Security Council meeting အဲ့လိုမျိုး တံခါးဖွင့်ကို ရောက်အောင် အဆင့်ကို 2669 ကနေ တက်လာတဲ့ line က မလွယ်ဘူး။ 2669 မတိုင်ခင်က ကျွန်တော်တို့ ပိတ်ပြီးတော့ ဆွေးနွေးခဲ့ရတယ်။ 2669 တက်လာတဲ့အခါကျတော့ Ite hoódde UN or muúmikkar hálot ki dahá zar, en hoódde, kessú hotá ar yián. Reporter hoódde UN or muúmikkar hálot ki dahá zar. Ite hoódde 2669. Íbattú neeli aiyóre ba manúic híinore tuáñra ya, maincór, NUG, NUG inore dóri félaiye UN e. Security Council e dóri félaiye. Mani, ítara hon fote zar hé dur foijjonto, intu fora fore de ore, ítara leki de de, tuáñra en goró, en no hoiye de, bái ore hoódde, ite Bormar bokka ham gorédde, tala bái ore hoódde. Te, tuáñra ze fote zor, sób mazé, tóile hát foijjonto foóñsibállai honó acá udda nai. Mani, peacekeeping force zaiyóre security tolengor decót maramari ór, decór bútore hánaháni ór, foóñsibállai honó acá udda nai. Eddur honó zaiyó no faribá, tuáñrar hálot mozin, eddur honó surot nai. Toh reporter hoódde ki, tui hoddúr zaibar surot foijjonto asé, ite hoódde 2669, íbattú baáire zaga foribó. Tar mani, tuáñra zibá uggúa, tuáñra zatilla uggúa ham goró. Tuáñrar uggúa zatilla zibá ham goró, híbattú baáire zaga foribó. Gura decótte thíyalla uggúa ham goródde, híbattú baáire zaga foribó. Lekin insaniyote uggúa zibá ham goré, íba taga foribó. Íba mani Rohingyare goni lo, Rohingyare hók do, Rohingyare zedún asé beggún do, baki kanun uzu gorí felo. Iín na NUG e goríbo, na iín Moge goríbo, na iín ar honíkiye goríbo, na ítara sóttiya hátot farai faribó. Hédduror mazé hítara finish. No faribó kiyá? Uggúa rasta boni giyé de íba fak gorí haçiyóre ar uggúa farai no fare. Yián kiyal gora foribó. Lamba beci óiye, 40 minit. Allaye aró hoito mone accíl. Dua goríba deri, incállah.